Bienvenidas y bienvenidos al rincón de mis puzzles, donde, con el tiempo, cada pieza encuentra su lugar. La tienda de comestibles, una obra del pintor holandés Anton Pieck. Primeros avances. Ha sido un puzzle bastante complicado, por lo que no fue sencillo saber por dónde empezar. Por el contraste de colores, la máquina de picar carne y el vestido azul de la clienta fue lo primero que localicé. Otros objetos, como los panes, las vasijas de la pared o el taburete del tendero, también fueron relativamente sencillos de encontrar. Zonas de dificultad. Casi todo en este puzzle ha sido desesperadamente complicado de localizar. Los rostros de los personajes se resistieron a ser visibles. Las estanterías, con tonos similares a ambos lados de la tienda, fueron un quebradero de cabeza, igual que el suelo y las vigas del techo. Hasta el gato se confundía con zonas oscuras de la imagen.
Hoy vamos a conocer al ilustrador que está detrás de esta maravillosa tienda de comestibles. Porque cuando un puzzle tiene tanta personalidad, merece la pena saber quién lo creó. Os invito a descubrir la historia de Anton Pieck. Anton Pieck nació en 1895 en Den Helder, una pequeña ciudad portuaria al norte de los Países Bajos, junto a su hermano gemelo Henry. Ambos compartieron la pasión por el arte, pero fue Anton quien alcanzó la fama internacional. Desde niño, mostró un talento innato para el dibujo. Con el tiempo se convirtió en un artista todoterreno. Ilustró calendarios, tarjetas de Navidad y libros infantiles que se hicieron muy populares en toda Europa. Pero su legado más perdurable es su trabajo para el Parque Efteling, donde diseñó el famoso bosque de cuentos de hadas. Su estilo romántico y nostálgico convirtió ese rincón en un lugar mágico, que aún hoy cautiva a millones de visitantes. Anton Pieck está considerado el artista romántico más famoso del siglo XX en los Países Bajos. Falleció en 1987, a los 92 años, pero su obra sigue viva en cada ilustración, en cada puzzle y en cada rincón de Efteling. Y gracias al maravilloso mundo de los puzzles, hoy podemos seguir disfrutando de su arte, pieza a pieza, montando pequeños fragmentos de ese mundo de cuento que él supo crear. Los puzzles nos acercan de forma sencilla al mundo del arte. Espero que hayáis disfrutado de esta pieza extra tanto como yo. Si te ha gustado el vídeo, dale un me gusta y compártelo con otros aficionados. Y si aún no estás suscrito, anímate para no perderte los próximos montajes. Antes de despedirme, recuerda que tus opiniones, observaciones y dudas son bienvenidas en la sección de comentarios. Me ayudan mucho a seguir mejorando los vídeos del canal. Gracias por acompañarme hasta la última pieza. Esto ha sido todo por hoy en el rincón de mis puzzles. Nos vemos en el próximo vídeo. Hasta entonces.